Djasabra. Mi ta spera ku boso ta tur ta bon. Dje manera aki mi kier a bolbe yama boso bon bini den mi studio kaminda ku mi ta bay kompartí ku boso mi pensamentu perspektivnan riba kos. I ta esaki mi kier a bay hasi awe trobe. Pasobra mi tin un tema ku mi kier a pasa kuné ku boso tan. Kual ami ta konsiderá e aviso ku di mas balu ku bo por duna. Anto di bes mi ke duna boso un tiki kontèst. Anto e las esaki ta bolbe bai riba di Steve Harvey Show. Pasobra e dama aki a bin den e programa anto e kier a bin puntra Steve un pregunta pidi pa aviso. Anto ami a bisa bo stan. Kaba di Steve Harvey ki ku na mi opinion ta e lastu persona ku bo tin ku bai pidi pa puntra pregunta i pidi permiso. Anto awe te awe mi ta keda para riba e kos ei pasobra ami ta bisa bo stan e konan ku mi ta mira Steve ki ta duna aviso mi a bisa bo stan e konan ei no ta make no sense mami. Mayoria di nan no ta make no sense. So dikon Manera boso ta mira feit ta ku mayoria di Steve Harvey ki su fan base ta hende muhé. Anto Steve aki ta bisa kosnan ku hende muhénan ta tende haña geweldig pa tende. Anto e nan mi ta haña yamer pero esei ta e realidat. Anto un bia mas trobe tur rèspèt pa Steve pero. Mi ta keda para riba mi ko. No ta slaga o nergens so. Dus laga nos mantene kiko e dame aki a bin puntra Steve anto despues mi ta duna bo staan den grote lijn ta kiko ta kiko. V1. I've been single and I've been mingling but at the same time the guys are always wanting to like just text and not call and I'm like why don't you wanna like just conversate and on the phone cause sometimes text can lead into like miscommunication how can I get a guy to like actually call and have a conversation instead of always texting all the time. Ok, venimos a tende ki e dama ki a bin puntra Steve un simpel pregunta di ku tende ki mi ta mi ta kuminsá ta den datementu di mes e ta papia ku gainan aki un gai aki un tiki anto di mes el a riba esaki ta haña ku e gainan ta preferá manda tèks aki manda tèks aya anto e no ta un persona ku ta den esaki e ta preferá pa bo yam'e na telefòn kombersá anto. Pasobra e ta haña ku tin bia bo kon e ke tende presis kiko ta e emosi i kosnan ku a ora ta pisa e kosnan. Anto mi ta bisa bo sa ami tambe ta un persona ku ora ta bai over di simpel kos mi tambe ta haña ku tèst ta ideal pero asina ku e kosnan bira largu en ingewikkeld ami tambe ta preferá pa ku e telefòn papia e telefòn kita kos fe man. Dus e baranan mi ta komprende ta kiko e dama aki ta puntrando. Anto mi ke wou stan ban tende kiko e konseho ku Steve ta duna e dama aki. V2. When they text, don't respond. Just don't answer the text. They text, act like you ain't get it. They gonna text again, act like you ain't gonna get it. You gonna get a phone call. Hey, excuse me, are you getting my text? Yeah, got all of them. Well, how come you didn't hit me back? Because I don't text. I talk to people. I try to teach this woman. You, a man is trainable. If we want you, you can train us how you want us to be, how, how you want us to treat you. So when you meet the guy, just go, I tell you something. I really, really love men who communicate, who put the time in to call to call and let me and ask me how my day is going and, and, and want to know more about me. Wanneer bo sa tende ki Steve ta bis'é gewoon ku e tin ku gewoon neger e e gewoon neger tèst. Anto si e guy disidí ku e ta bai bore double test, bore manda un test, neger esei tambe. Anto mi ta bisa bo stan serio, e kosnan aki ta e kosnan ku ta dami hopi dolor kabes. Pasobra kòrda bon, laga nos ta sinsero ku nos mes, si un hende bo ta interesá. Bo manda un tèst pa un hende, e hende ki negeer bo tèst. Bo ta kuminsá pensa kalei ku e persona aki no ta interesá. Ok, te ora mes ku bo tuma e desishon ku bo ta dòbel tèst, e persona aki bo ta mira ku el a risibí e tèst aki bolbe negeer bo tèst, no way in hell mi ta bisa bo sa ku e kans ta kans ta grandi to ku ta bai ku e telefòn bèl. Sorry, ami ami ta mira e kos hopi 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 sikur. Anto ora mi sa trobe mi no ta bisa ku lo lo no tin tussen ku lo hasi esaki. No ta esei mi ta bisa, mi ta papia trobe den algemeen. Den algemeen no NL mi ta mira e kos ta sosode grootschalig ku guy ta double test anto despues ta disidí ke ta kue telefòn pe bai bèl. Mi ta bisa boso un aviso ku ta sla nergens op. Serieus. Anto e kos mas grandi ku mi tin problema kuné ta ku ora e ta bisa ku e ta bisa hende muhénan, hende hòmber ta trainable. Manera e kos hende hòmber ta manera kachó. Serieus mi ta bisa bos ta. Anto awor mi bisa bos ta, bo sa mi ta mira ora ku ora Steve ta papia ku e mafionan aki kon ta bati man. Mi a bisa bos ta hende muhé ta e geweldig patente. Pero un bia mas drobe te abi te bisa bo sabi ta e avisa ki ta e avisa di mas malu ku bo dura. Anto p'esei mi kere bai tin mi duna boso dikon. Des un bia mas bai wak un kos di bebe bai sinta ruste pa nos bai den esaki. Pasobra mi ta haña ku Steve por a duna gewoon un kontesta simpel ku ta make sense. Anto esaki ta ta. Esaki ta ta gewoon ku e bisa e dama tende ki si bo no ta gusta e kos komuniká esaki ku e guy. Bisa e guy ka lei ku bo sa kiko bo no ta gusta e kuenti tèst mendri abou i bo ta preferá ku ey nos kue telefòn yama otro i kombersá na telefòn. Kos bisa esei lo a make sense pero wak bo a bisa bo sta. Steve ta e lastu persona pa abi ku tin ku pidi pa konseho i aviso. Pasobra esaki ta kon mi ta bisa bosan ta si bosan por puntra hende muhé na e pregunta aki bo a sinti nan kasi tur ta bisa bo ku e mesun kontesta ok desde awe nos por wak. Kiko mi ke ment ato despues mi ta birba esaki. V3. Who is better at communication, men or women? Women. Women are better at communication. Women for sure. Si nos bai puntra bo sta kende buena tene ki ken ta mas miyon den komunikashon bale bo sa ta tende ki kasi tur hende muhé ta bisa bo hende muhé pasobra nan ta mas miyon den komunikashon. Anto esaki mi kier a bisa hende muhernan ku laga nos bisa ku esaki ta un feit, laga nos bisa di naturalesa bo stan ta master den komunikashon, e kos ei ta gewoon san a lanta kuné den bo a bo san naturalesa, anto keda te loke ku ami ta bisa bo sa atrobe ta pèrdè mi, so dikon pasobra dikon esaki ora no ta bo stan default kos ku bosan ta bai riba dje. Pasobra den a bisa bosan awor si esaki trobe ta ta e kos ta prome ku mi ta haña ku e dama aki mester bai riba dje ta ku hey laga mi bai komuniká esaki. Pero no ta así esei. Anto esei ta esei mi ke pa bosan komprende ki ora mi ta bisa over di kontratek. Anto anto dikon mi ta bisa esaki? Pasobra mi sa, mi sa ku manera mi a bisa bo sta hoy ku si puntra bo stan ken ta mas mihó den komunikashon nos a tur ta bisa ah ta hende muhé pero esaki ta e kos ora ku si bo bai wak komo di realidat di kos ku kon hende muhénan ta pensa ku ora ta prende kos atraves ei mi kier a bolbe bai riba e video aki pa duna boso un ehèmpel ki mi ke men vi. Prove to me I'm not alone here. Am I the only one who grew up believing that if you had to ask someone to do something for you, then it no longer has any meaning? If I was upset and my husband asked me why, and I told him, hey, you know, I just don't like the fact that we don't do X, Y, and Z together very much. And then all of a sudden, my husband makes an effort to do X, Y, and Z, and I'm not happy about it. I'm not happy about it because you didn't know that I just wanted to do X, Y, and Z with you. You're only doing it because I asked you to and not because you really want to, and so I don't feel good about it. This probably comes back to also not feeling like I can enjoy myself if I communicate something that I want over what someone else wants. Te, maar Deus ta tende ki esaki ta un bon ehempel ki mi ke bet. Pasobra ki e dama ki ta bisando? E dama ki ta bisando ku ku si e tin ku bai bisa su kasá ta kiko ta e kos ku ta ku tin nepre kos riba dje, ya kaba e kos no tin balor di nada mas. Despues e e kasá mester sa, e kasá mester sa di su mes kaba ta kita e problema, ta kiko tin ku di e manera ei. Pasobra si e tin bai komuniká esaki. Anto ora e tin problema ku e kos. O di e kos e kos no ta e kos no ta sintié lèker pasobra ya kaba ta te ta tin ku bai bisa ta kiko e ke. Anto ora e persona ta hasi ko pasobra el a bisa. Anto esei trobe e tin problema kuné. Bo sa ta komo Lexi kiko mi kita boso ai anto trobe el wea mi bisa bo sa ami no ta bisa e kosnan aki pasobra mi ta buska un ora di ta reclama bo stan bo ta ko critica ke sera ma bisa bo sa ami ta dis mi ke pone luz riba cos ami ta esey ami ta keda bisa pasobra un bia mas manera mi a bisa bo san dikon no ta bay riba e default e cos ku bo san ta bisa bo san ta mas den comunicacion dikon e cos ey ta e problema ta e cos ey mi ke bo sa komende. Ku si ta bèrdat e kos bosan ta bisa ku bo a bisa bosan laga nos bisa ku mi ta ku bosnan dikon e ora e kos ta bira un problema anto ora bosan mester realisá ku e kos ta kontradikto serieus ta bisa bosan anto dikon e ta kontradikto pasobra e ta bai opi kaful tabes ni e daba ki ta bisa poko e kos no ta sierto ni lèker. Pasobra e ko no ta kom di e di e di e di e guy, e ko no a kom di su mes. Ta ami ta tin ku bis'é ta kiko ta kiko. Anto e kos ei ta bira un problema. Pasobra awor bo ta hasi ko pasobra mi a bisa. E ko no a sali di bo mes, pasobra ami a bisa. E riesi ta bisa bo sa, e kora aki ta kora ku ami ta bisa atrobe. Esunnan ku ke skucha i ke kowon for kos. Amo a bisa boso ta realisa kiko kiko ta e pointnan ku mi ke mak. Un bia mas ami no ta traha video gewoon pa ofende niun hende. Mi no ta traha video pa reklama boso hende muhénan. Amo a bisa solamente pa pone lus riba kos i mi ta hoop mi ta hoop ku esnan ku ta tuma e desishon pa skucha i mi a bisa ku ta bo realisa kos. Adonia a bisa ta, Por ta mi por skapa un hende hopi hopi elende. Ami ta disi esei, ami ta bisa. Dje manera aki tambe mi kier a bai pa e di dos parti di e video aki, kaminda ku mi ta bai saka e persona òf e personanan ku ta bai mak kans riba e special edition. Dje manera aki mi kier a bai saka e persona of e personanan ku ta mak kans riba e special edition. E uniko kos ku mester hasi ta ta manda e nombernan di e animalnan ku boso ta mira riba e fotonan aki. Anto Maria a laga boso mira dis un pida chikitu di e foto. Anto asina ei pa bosan a bai manda pa mi esaki, kual en bèrdat un par di hende a manda esaki pa mi. Dios a nos ban wak ta kua en bèrdat ta e bestianan ku tin riba e foto aki. Vi foto ein. Esaki ta baka, esaki loke bo ta mira riba e foto aki ta baka. Vi foto twee. Esaki ta ta hopi fásil, ta kachó, vijf foto drie. Esaki ta be hopi fásil di bes ta ta un pushi, foto vier. Esaki tambe hopi fásil di bes, loke bo ta mira akinan di mes ta un uil, un parabrua, vijf foto vijf. Esaki di mes ta wolf, wolf. Trobe whatever bisa hopi fácil. Anto e lastu vi foto ses mi bes esaki ta e águila. Cual mi a bisa trobe último cu mi ser haci tata manda bisa mi e nombernan aki di mes ta bo ta bay mas kans. Y manera mi a bisa un par di hende en berdad a manda e sakinan pa mi. Dus e personanan aki di mes ta bai mak kans riba e shelfring. E nòmbernan un bia mas mi a por pone nan den e volgorde ku a manda nan pa mi. Anto mi a bolbe pone tres number tras di kada nòmber asina e duna mi asistent un tiki mas. Ruimte pa kies number. Dus esei mi ta laga mi asistente hasi dus nos ban konopa un bia mas trobe mi telefon pa asina ei pa asina ei pa mira ku esaki ta sosode live pasobra mi a bisa bosnan ami no tin control ta ken ta gana esaki ato mi ke pa boso a mira ku esaki un bia mas trobe ta sosode live ku mi asistente ta kis e number ku e kis i e number ei ta te ta bira e number karbon manera mi ta bisa ami no tin influensha riba esaki. Dus aka nos bai wak kua number e mi asistente bai kies. Kies een nummer tussen 1 en 12. 3. Mi asistente ta kies pa number 3. Number 3 ta Luciani. Luciani, basha basha gefeliciteerd mens. Ta bo ta e ganador e biaha. Mi ta bai hasi mi gon pa bai sòru pa mas pronto ku ta posibel esaki yega serka bo. Asina fásil ta atrobe manera bo ta mira aki ta pa kompartí esaki ku mi. Úniko kos ku tin ku hasi ta manda bo sa kontesta nan pa mi asina e mas kans. Manera bo ta mira atrobe ami no tin influensha riba esaki. E number ku mi asistent kis ta esei ta bira e number helaas. Te akinan mi ta yega awe. Mi ta spera ku tur e ta bai poko poko. Cuida kurpa i lo mi mira boso den mi próksimo video.